Dai ni anhte tsawra hkungga ai, Shama latsa la ai mungga, nbawt Jinghtaw 2 hte 10 nga ai. Shawng nnan nna, Jaw jau ai ga daw kaba 1, kaji 1 kaw na 3 rai nga ai. Shaloi Yehowa shawa tsun kau nna, Mawshe hpe shaga tsun wu ai gaw, Israela kashu kasha ni hpe nang ning ngu tsun na rai ndai. Nanhte htan na kadai rai timung, Yehowa hpe n hpa jaw mayu myit yang gaw, dumsu shingnoi sagu bainam nang na hpung hta na la sa nna, nawng jau lu na rai myit dai. Jaw yu ai hpa dai dumsu hte wan nat hkungga di na rai yang gaw, ra n rawng ai asu jaw lu na rai wu ai. Yehowa ra sharawng ya ai hkrum lu hkra, shawa sum chyinghka a man e sa jaw lu na rai wu ai. 35, Tang Na Shakawn Kungdawn, kaji 18. Shaloi shawa hpawng kaba e, ngai nang hpe shakawn na nngai, masha law law a ka-ang e nang hpe kungdawn na nngai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn re ai. Dai ni, anhte mungga hte lu chyawm nga ga ngu na, lata ga shingkau hpe ya sha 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 shalai re ai. Anhte hpung sara hpung naw naw ai mungga htawn ai hpe hta anhte nga ga lu nga sai. Karai Kasang anhte hpe hpan ai hte, dusat hte hpan ai n mu ai. Hpa majaw, anhte gaw lak lai nna asak wenyi ngu ai hpe lu na ai majaw re ai. Karai Kasang anhte hpe hpan da ai dusat hte n mu ai, lak lai ai asak wenyi anhte gaw lu na ai re. Dai majaw, dusat ni si yang, htan shut sha nga n nga ai, masha si yang she, wora hte shut ai law, ndai hte shut ai law, wenyi nga ai majaw i. Dai majaw, anhte hpe wenyi asak jaw ya Karai Kasang hpe e chyeju shakawn ai nga ai. Anhte kamsham nga Karai Kasang gaw asak hkrung nga ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe kaning rai hkungga de anhte asak jaw na ta? Karai Kasang ra sharawng ai hkungga, Karai Kasang hkap la ya hkungga gaw kaning rai ta ngu hpe, dai ni jawm lu ga, nna hpa saw lu ga re. Anhte shaning shangun chyeju dum poi hpe e galaw lai wa saga ai. Aw, November de yang chyeju dum poi rai ga, nga na sha myit nna masha ni kanawng ai kaw sha hkan kanawng rawng ai kun i, kaning re ai myit masin hpe hkan lajang nna chyeju dum poi de sa shang ai kun i, masha ni galaw na sha galaw ai kun i, anhte jawm hkaja lu ga. Krum Mat Wa laika daw kaba 23, kaji 14 kaw na 16 du hkra hta e, Israela ni a galaw ai ahkyak ai madu poi kaba masum hpe anhte mu lu ai. Dai poi masum gaw langai mi gaw Azima poi nga galaw ai. Ndai gaw, Israela amyu masha ni mayam prat kaw na, Egutu kaw na e lawt lu wa ai hpe, shanhte myit dum ai hku na galaw ai Azima poi rai nga ai. Lahkawng kaw na, lahkawng hta gaw nlung nnan poi, ndai gaw dan la shu la lu ai, nsi nai si ni gaw Karai Kasang jaw ai re ngu na, dai hpe dum nna, myit dum nna, hkungga sak jaw ai chyeju dum poi langai mi rai nga ai re. Masum hta e nmut shinggyim poi shi n rai sum poi nga ai. Nmut shinggyim poi gaw, dai nsi nai si ni hpe shu la ngut ai hpang, tsabyi si hte tsanlun si ni hpe di mahkawng da aten rai majaw, dai hpe nmut shinggyim poi ngu na mung tsun ai, myu ni hku na gaw, dai shanhte Zaimu jang gaw e, sum ni gap na, nga let e, ndai poi ni hpe galaw lai wa sai na mung hpe myit dum ai hku na, galaw ai ni, ndai poi masum ahkyak ai Israela amyu masha ni n galaw ai re ai, poi kaba ai masum hpe mu lu ai re. Rai yang, Israela amyu masha ni a myit dum let, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum let e, galaw ai poi ni sha n re ai, anhte amyu masha ni hta mung, chyeju dum poi ngu nga ai. Chyeju dum poi ngu ai n nga shi ai shaloi, Karai Kasang hpe n chye ai nat jaw ai aten hta e mung, nsi nai si ni hpe hkungga nawng jau lai wa sai lam nga chye lu ai. Rai timung, dai nat hpe e jaw ai aten gaw, hkrit nna sha, tinang hpe nsi nai si n jaw na hpe tsang nna, tinang hpe kawa na tsang nna, jam jau jaw na, jahten na tsang nna sha, hkrit let sha, nawng jau lai wa sai lam hpe chye lu ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu ngu ai myihtoi hpe anhte hkam la lu sai hpang, anhte Hkristan tai nga sai ni a chyeju dum poi galaw ai lam gaw, nambat langai gaw, Karai Kasang anhte hpe tsawra let yubak marai kaw na hkye hkrung ai hkrang shaw la ai chyeju Ndai hpe myit ning na matu galaw na re ai. Langai mi gaw, anhte lup na sha na matu n si nai su hpe shaman ya ai majaw, chyeju jaw ya ai majaw, myit dum ai hte e galaw ai chyeju dum ai ndai rai nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw e, Karai Kasang kaw na chyeju n lu la ai a na, kadai nga ai re? Yawng gaw chyeju hkam la lu ai ni rai re, hkam la lu ai chyeju ni she mung ai. Anhte bung ai langai mi, chyeju hkam la lu ai bung ai langai hpa baw ta? Hkrung na matu, chyu na matu, nbung, nsa, ndai hpe anhte lu la ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai rai nga ai re. Tsi lung kaw na oxygen hte e na, aten na na, dai mari maraw na anhte asak n lu ai. Nbung hpe hpan da ya, nsa hpe jaw ya, Karai Kasang kaw na ndai chyeju ni hpe anhte langai hpe gaw hkam la lu ai re. Dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe anhte nachying wa shakawn ai nga ai. Rai yang, Hkawhkam Labau Laika 1, daw kaba 16, daw kaji 34 hpe hti yu ai. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw chyeju dum mu, shi a chyeju htani htana e nga ai. Anhte hpe hpan da Yehowa mai kaja majaw shi hpe chyeju dum na ndai ahkyak ai. Anhte hpe Karai Kasang hpa baw chyeju ni wa jaw lai wa sai kun? Chyeju jaw nga ai kun, n jaw ai kun? Ndai hpe bai, Karai Kasang anhte hpe jaw ya chyeju ni hpe bai myit dum na matu anhte ra nga ai re. Nambat langai, Karai Kasang kaw na hkam la lu chyeju hpe myit dum ra nga ai. Nambat lahkawng gaw, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni hpe n mai malap ai. Dai gaw, Shakawn Kungdawn 103, kaji 2 hta, nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u, shi a chyeju rawng hte hpe hkum malap kau e. Anhte galaw na lu ai re ngu na, Karai Kasang a chyeju hpe n mai malap ai. Dai hta e, Karai Kasang jaw ai chyeju hpe n malap ai sha, chyeju dum shakawn nga ding yang rai na matu ahkyak nga ai re. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 21 hta e, shinggyim masha ni hpe Karai Kasang pawt ai lam langai nga ai. Dai gaw, hpa baw ta? Roma ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaji 21 hta e, shanhte Karai Kasang hpe chye chyang ning let, Karai Kasang hpe shagrau sha-a ang ai hte maren, n shagrau n sha-a ma ai hte, shakawn kungdawn mung n rai ma ai. Shanhte a myit mang ai lam gaw kaman lila sha rai mat madu ai rai nna, shanhte a n gring ai myit gaw sin ma mat madu ai. Shakawn ging ai hpe n shakawn ai, kungdawn ging ai hpe n kungdawn ai, shagrau ging ai hpe n shagrau ai majaw pawt ai. Shinggyim masha ni a ntsa Karai Kasang masin pawt ai a majaw re. Dai majaw, dai ni anhte hkam la lu ai chyeju hpe n malap ai sha, chyeju dum shakawn na, dai ahkyak nga ai re. Masum hta e, anhte hkam la lu sai chyeju ni hpe bai nhtang hti tsun lu na matu ahkyak nga ai re. Shakawn Kungdawn 116 hta e, kaji 12 hta, Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning dinghta wa lu na rai nga a ta? Anhte, ngai na ndai lani mi tup, nye a lai wa sai hte, ngai Karai Kasang kaw na, hpa baw, hpa baw, hpa baw ni lu wa sa ta? Hti tsun lu ra nga ai re. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, shi hpe Karai Kasang jaw ai chyeju hpe shi hti yu ai majaw she, shi kaning dinghta wa lu na ta, ngu ai ga san shagu wa re. Dai ni anhte ni gaw, n hti yu sa na i? Anhte Chyum Jawng kaw na Sarama kaba Sengsa, Nang Sengsa, shi tsun dan ai. Shi a dingbu gaw shi galaw ai, shi nan nan galaw, life chart ngu na shi tawn da ai da. Chyeju hkam la ai aten, i shi tik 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 kaning galaw ai wa shaloi, lani tup, lani mi tup na dai life chart hpe yu dat lu shaloi, chyeju hkam la aten ladaw grau naw nga hpe e, shi mu lu ai. Ndai hpe e, galaw yang mai ya nga na shi anhte hpe e, jawm ma ni hkrum tsup ai hpe hta shi hpaji jaw ai hte sakse hkam ai shi galaw ai re. Dai majaw, anhte chyeju hkam la ni ndai n nga ai majaw gaw, langai hkrai, tinang hpe Karai Kasang hpa baw chyeju ni jaw lai wa sa, bai hti sawn tsun lu lu na, ra ahkyak nga ai. Hta sha n-ga na, tinang nambat mali ngu na, tinang hkam la lu sai chyeju ni hpe e, tinang hkrai sha n re ai, ra kadawn nga ai hpe e, manau wa hpe e garan kachyan ya ai, ya mung anhte galaw ya nga ai re. Hebre ni gaw shagun dat ai laika hta e, daw kaba 13, daw kaji 15 hte 16 prat hta mu ai. Gam jaw gam ya ai gade ra wa, Karai Kasang sharawng awng ai hkungga re lam, dai gaw mu ai, hti nga sai. Karai Kasang kaw na tinang hkam la lu sai re majaw gaw, ndai hpe chyeju dum shakawn ai, manang wa hpe mung garan kachyan na, gam jaw gam ya na, ra kadawn nga ai hpe jahkring shadaw na, ndai lam hpe ma jaw nga ai. Ngai n lu ai gaw, ngai hpa baw jahkring shada na, nang lu ai kaw na, nang dang di ai kaw na, nang karum u, gam jaw u, gam ya u. Kalang lang, anhte langai hpe hta e mung, ndai gam jaw gam ya ai hta, lung kau ai lam nga ai. Hpang mi rai rai, chyum mungga hta e tsun nga ai hte maren, gam jaw gam ya ai lam hpe adum sha rai na, galaw na matu ra ahkyak nga ai, ndai Karai Kasang ra sharawng ai hkungga re lam hpe mu lu ai lam re. Dai majaw, ndai lam ni hpe ginjum yu dat ga nga yang, dai ni anhte Karai Kasang, anhte langai hkrai gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe dum nga ga. Dum ai sha n-ga na, n malap ga, n malap ai sha n-ga, ndai chyeju ni hpe hti sawn sumru yu ga, hti sawn sumru yu nna, tinang Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga, ngut ai hpang, tinang lu la ai chyeju hpe, naw manang ni hpe, dinghku ni hpe, ran jan ga, ndai ahkyak ai rai nga mi rai nga mi re. Dai ni anhte chyeju dum hpe galaw na, chyeju dum hkungga ni anhte sak jaw nga saga ai, anhte la sa wa saga ai. Rai timung, anhte a chyeju dum hkungga ndai ni wa, myit masin hkungga ndai ni wa, Karai Kasang wa ai, Karai Kasang hkap la ai hkungga re kun, Karai Kasang n hkap la ai hkungga wa ni re kun mung, anhte dai ni na lam rai nga ai re. Chyum mungga hta e tsun da gaw, Karai Kasang hkap la ai hkungga ndai lam ni gaw, ahkyak nga ai lam anhte mu lu ai re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 4 hta e mu lu ai, Kayin hte Abela a hkungga nawng jau ai lam, anhte yawng chye chyalu re, yawng na gaw shang chyalu rai re ai. Kayin a hkungga hpe n hkap la ai, Abela a hkungga hpe shi hkap la ai. Hpa majaw ta, Karai Kasang mu taw nga ai, Karai Kasang shi hpe e, Abela gade ram kam hta, gade ram chyeju dum ai myit hte, gade ram e hkraw san tsawm ai myit hte, shi hpe nawng jau ai lam mu ai majaw, Abela a hkungga hpe shi hkap la ai nga ai re. Dai majaw, anhte chyeju dum hkungga sak jaw ai shaloi, anhte a myit masin hkraw san tsawm nga ai, Karai Kasang hpe kaja wa na, kaw na wa kaw na, sak jaw ai myit hte, chyeju dum ai myit hte sak jaw ai myit ahkyak nga ai re. Dai na, langai hta e, Karai Kasang hkap la ai hkungga tai na matu, shura bai ahkyak ai nga hpe, dai mu lu ai re. Mayat sha anhte hti lai mada sai, Jaw Jau laika 1, daw kaji 1 kaw na 3 hta e mu lu ai. 3 hte, jaw mayu ai hta dai lungsu hte wanat hkungga chyi na rai yang gaw, ra hkungrawng ai usu jaw lu na rai nga ai. Yehowa ra sharawng ya ai hkrum lu hkra, shawa sumsing hta a man e sa jaw lu na rai wu ai. Shawa sumsing hta a man. Dai ni anhte gaw, chyoi pra ai shara nawku dingnyu de sa lu sa jaw ahkyak ai ngu hpe, ndai gaw mu lu ai re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni malawng maga anhte hkrai lu hkrai sha nna, dan la shu la sai shaloi, nlung nan chyeju dum kyu hpyi ga, nta gaw kyu hpyi na chyeju dum gaw galaw chye ai. Ndai hta e, nta kaw galaw ai majaw e, nta kaw galaw ai shaloi, dum nta kaw e nlung nan sha poi law, chyeju dum poi law, ngu na galaw ai shaloi, man hkrit kaw na, anhte tsawra hkungga ai hpung sara, Kanaw Naw Mai a chyinghkai kawa, Reverend Kanaw La gaw, lani mi hta sha, dai langai ten gaw e, lani mi hta sha, dinghku 13 nlung nan sha poi galaw majaw, dai lani hta sha shada 13 sha ra ai nga, awa hpe tsun dan ai lam nga chye lu ai. Dai hta sha nga, Mungkawng kaw na sara, Reverend Su Bum mung, lani mi hta sha, da 11 sha ga lu ai, ngu na tsun ai. Dai gaw, nta gaw e, chyeju dum poi galaw ai e, dai lam hpe tsun dan lu ai. Nta gaw e, galaw ai majaw shut ai jaw ai n kam n tsun ai e, Karai Kasang hkap la ai hkungga tai lam hte gaw, Abela zawn re myit masin rai na ahkyak ai. Dai hta sha nga na, sak jaw ai, hkungga nawng ai shara rai ahkyak ai, ngu hpe laban shani nawku jawng de sa ga law nga na, saw na lam hkan nang na lam mung n nga ai re. Dai majaw, rai timung, ndai jaw jau laika hta gaw, chyoi pra ai shara de, nawku jawng de sa ra ai lam hte mu lu ai. Anhte ndai Myen mung hta lagum ginjaw hpungwoi matsun hta mung lawm ai, gade lam shara ahkyak ai ngu hpe, dai hpungwoi matsun laika mung kaw na lawm ai, hkungran ai lam hpe Karai Kasang a chyoi pra ai dingnu lamu ga gaw galaw ra ai, nga ai lam mung lawm ai hpe chye lu ai re. Dai majaw, anhte hkungga nawng ai shaloi, chyeju dum hkungga nawng ai shaloi, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai shaloi, shara mung grai ahkyak ai ngu lam hpe mung, ndai gaw mu lu nga ai re. Dai ni nang dan hta e, kumhpa jaw yang ni naw, hkap la na wa ra ai hpe jaw hkat lu yang, grau kaja nga a hpa nna, chye wa sai, galaw wa sai, aten ai taw rai nga ai re. Dai majaw gaw, tsawra ai ni wa ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe jaw ai chyeju dum hkungga mung, Karai Kasang hkap la ai hkungga rai lu na matu, kaja dik ai Karai Kasang hpe kamsham let, chyeju dum ai myit masin kraw lawang hte, hkraw san ai myit masin hte san da ai shara e sa nna, shawng lam hta e madu na nawng jau lu hkra shajin ga nna, ga sawt ai n-gun jaw lu ai re. Shakawn Kungdawn 103, kaji 17 hte 18 hte hti mu ai. Shakawn Kungdawn 103, kaji 17 hte 18 hpe hti na, dai ni na, ga hpe sa da mu ai, dai gaw dai hpang sara hti mai kaw na, htai hku madu lawt ai sa ni dan ya na re, dai gaw dai hpang anhte mahkawn madu kaw na re. Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shi a chyeju gaw chyaloi lunghpai kaw nna prat dingsa du hkra anga nga ai rai nna, shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni hte, shi a ga matsun ni hpe dum galaw ai ni a ntsa e, shi a dinghpring ai gaw shung shi shung sha prat du hkra anga nga na ra ai, kalang mi bai hti mu ai. Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shi a chyeju gaw chyaloi lunghpai kaw nna prat dingsa du hkra anga nga ai rai nna, shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni hte, shi a ga matsun ni hpe dum galaw ai ni a ntsa e, shi a dinghpring ai gaw shu kashi shu masha prat du hkra anga nga na ra ai. สั้นๆ นะคะ สำหรับพี่น้องบางท่านที่ไม่เข้าใจภาษาคชินนะคะ สำหรับหัวข้อที่อาจารย์ปัญญานะคะ ได้เตรียมมาเพื่อหนุนใจเราวันนี้นะคะ มาจากข้อพระคัมภีร์หลายตอนนะคะ แต่ว่าจะขอข้อที่เป็นหลักนะคะ ปรากฏอยู่ในพระธรรมเลวีนิตินะคะ บทที่ 1 ข้อที่ 3 นะคะ บอกว่า ถ้าเครื่องบูชานี้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวจากฝูงโค ก็ให้เขานำสัตว์ผู้ที่ไม่มีตำหนิมาที่ประตูเต็นท์นัดพบ และถวายสัตว์นั้นเพื่อจะเป็นที่โปรดปรานต่อพระยาห์เวห์นะคะ อาจารย์ชมปัสสินจานะคะ ได้เริ่มต้นนะคะ โดยการที่อธิบายว่าทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ทำไมเราต้องฉลองเทศกาลการขอบคุณพระเจ้านะคะ ประการแรกที่สำคัญก็คือ เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างเรานะคะ ให้แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะ พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เรามีสิ่งที่แตกต่างจากสิ่งทรงสร้างอื่นๆ นั่นก็คือให้เรามีจิตวิญญาณนะคะ และการนมัสการหรือการขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงพอพระทัยก็คือสิ่งที่ออกมาจากจิตวิญญาณหรือความเชื่อของเรานั่นเองนะคะ สำหรับชนเผ่า ขอโทษนะคะ สำหรับเผ่ายิวนะคะ ชนชาติอิสราเอล มีการเลี้ยงฉลองเทศกาลขอบคุณพระเจ้านะคะ ตั้งแต่หลังจากที่พวกเขาได้อพยพนะคะ ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์นะคะ สิ่งนี้นะคะปรากฏอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ 23 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 16 นะคะ พระเจ้าทรงให้ชนชาติยิวนะคะ ฉลองเทศกาลสามเทศกาลที่สำคัญ แล้วก็เทศกาลหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือเทศกาลฉลองเลี้ยงพิธีการเก็บเกี่ยวนะคะ ดังนั้นชนชาติอิสราเอลนะคะ ทุกๆปีเขาจะนำสิ่งที่พระเจ้าอวยพรเขาจากการทำพืชผลไร่นาต่างๆนะคะ เขาจะนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาถวายคืนให้กับพระเจ้า แล้วก็ถือว่าเป็นการขอบพระคุณสำหรับพระพรที่พระองค์ทรงมีให้กับเขานั่นเองนะคะ สำหรับพี่น้องคริสเตียนเองนะคะ ก่อนที่เราเองจะเป็นคริสเตียนนะคะ เราก็มีการ ถวายพืชผลเช่นกันนะคะ แต่ว่าในอดีตนั้นเป็นการถวายให้กับวิญญาณนะคะ ถวายในช่วงที่เราเองยังไม่รู้จักข่าวประเสริฐนะคะ เราเป็นคนที่นับถือผี และเราก็ถวายพืชผลสัตว์เลี้ยงต่างๆของเราเนี่ยให้กับวิญญาณชั่วนะคะ แต่ว่าท่าทีของการถวายในเวลานั้นเนี่ย เป็นการถวายด้วยความกลัวนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าวิญญาณเหล่านั้นจะทำร้ายเรา เราก็เลยถวายคืนให้กับสิ่งเหล่านั้น แต่สำหรับเมื่อเราได้ยินพระกิตติคุณนะคะ เมื่อความรอดของพระเจ้ามาถึงพี่น้องคาฉิน ทุกวันนี้เรายังมีการถวายอยู่ แต่ว่าเป็นการถวายด้วยความชื่นชมยินดี แล้วก็ด้วยใจที่โมทนาขอบคุณพระองค์นะคะ อาจารย์ก็ได้ถามคำถามหนึ่งกับเราทุกท่านที่มาร่วมฉลองในวันนี้ว่า เรากำลังเข้ามาร่วมฉลองเทศกาลขอบคุณพระเจ้าด้วยท่าทีแบบไหนนะคะ เรามาร่วมฉลองเพียงเพราะว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งของโบสถ์ เป็นเพราะว่าเรากลัวว่าพระเจ้าจะไม่อวยพรเรานะคะ หรือเรามาร่วมฉลองในวันนี้ด้วยความชื่นชมยินดี ด้วยใจที่โมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรที่พระเจ้าทรงมีให้กับเรานะคะ ขอให้เราลองสำรวจจิตใจของเราว่าเรากำลังมาด้วยท่าทีที่ถูกต้องกับพระเจ้าหรือไม่นะคะ สำหรับคริสเตียนนะคะ เรามีสองสิ่งที่เป็นพระพรที่พระเจ้าให้กับเรามากมายนะคะ นอกเหนือจากพืชผลที่พระองค์ประทานให้กับเราแล้วนะคะ พระพรสองอย่างที่พระเจ้ามีให้กับเราตลอดทั้งปีนะคะ อย่างแรกก็คือพระพรที่พระองค์ได้ทรงยกโทษบาปผิดในชีวิตของเรานะคะ นี่เป็นพระพรที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการที่พระเจ้าทรงประทานพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนและชำระล้างความบาปผิดทั้งสิ้นให้กับเรานะคะ เราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นพระคุณของพระเจ้านะคะ คือสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำให้กับเราโดยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีหรือการกระทำของเรานะคะ อย่างที่สองนะคะที่เซลมาได้พูดไปนะคะ ก็คือพระพรวันต่อวันนะคะ ไม่ใช่แค่ฤดูกาลใดฤดูกาลหนึ่ง เฉพาะช่วงที่เราทำพืชผลเท่านั้นนะคะ แต่ว่าพระพรของพระเจ้านั้นเกี่ยวข้องกับทุกๆวันนะคะ อาหาร สุขภาพร่างกายนะคะ แล้วก็สิ่งที่ชาวบ้านได้พูดถึงก็คือ แม้แต่อากาศนะคะ ที่ทุกๆวันเราตื่นมาแล้วเราได้มีลมหายใจนะคะ นี่ถือว่าเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราควรจะระลึกถึงแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอ ไม่ใช่เพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งนะคะ แต่นี่น่าจะเป็นสิ่งที่เราขอบคุณพระเจ้าวันต่อวันเช่นกันนะคะ ชาวบ้านได้พูดถึงท่าทีของเราที่มีต่อวันขอบคุณพระเจ้านะคะ ห้าประการเนาะ อย่างแรกก็คือให้เราระลึกถึงเสมอนะคะ อย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่แค่ปีละหนึ่งครั้ง แต่ว่าระลึกถึงอยู่เสมอทุกๆวันนะคะ อย่างที่สองก็คือไม่หลงลืมพระคุณของพระพรของพระเจ้านะคะ ไม่ให้จิตใจของเรานั้นหลงลืมพระพรที่มาจากพระเจ้านะคะ อย่างที่สามก็คือให้เราหมั่นนับพระพรของพระเจ้าทุกๆวันนะคะ เหมือนบทเพลงที่เราร้องในช่วงต้นของการนมัสการนะคะ ให้เรานับพระพรของพระเจ้าและให้เราขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอนะคะ อย่างที่สี่ก็คือเมื่อเราเห็นพระพรของพระเจ้ามากมายในชีวิตของเรานะคะ ให้เราอย่าลืมที่จะแบ่งปันพระพรนั้นให้กับพี่น้องนะคะ ให้กับคนในครอบครัวก็ดีนะคะ เพื่อนบ้านก็ดีนะคะ ให้กับคนมากมายที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า ที่เขาจะเห็นพระพรของพระเจ้านั้นผ่านทางชีวิตของเรานะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือให้เราอย่าลืมที่จะสรรเสริญพระเจ้า แล้วก็โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอนะคะ อาจารย์ได้พูดถึงตัวอย่างของพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะคะ ก็คือพูดถึงเรื่องราวของคาอินกับอาเบลนะคะ ซึ่งทั้งสองคนเป็นผู้ที่เชื่อนะคะ แต่ว่าท่าทีของเขาในการขอบพระคุณพระเจ้านั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ คาอินได้มอบถวายส่วนหนึ่งในชีวิตของเขานะคะ แต่พระคัมภีร์บอกว่าท่าทีของคาอินนั้นไม่ถูกต้อง ในขณะที่น้องชายอาเบลนะคะ ได้ถวายสิ่งเหล่านั้นด้วยความเชื่อนะคะ ชาวบ้านก็เลยได้หนุนใจเราว่า เช้านี้เราเห็นของมากมายที่ถวายด้านหน้านี้นะคะ บางท่านถวายพืชผลนะคะ บางท่านถวายเงินทอง บางท่านถวายชีวิตนะคะ ถวายอุทิศตัวในการรับใช้พระเจ้า แต่สิ่งเหล่านั้นจะไม่มีประโยชน์เลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ถวายด้วยความเชื่อที่แท้จริงนะคะ ด้วยหัวใจของเรา ด้วยจิตวิญญาณนะคะ เป็นการถวายที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะคะ ดังนั้นในวันนี้ที่เรามาร่วมเฉลิมฉลองวันขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอให้เหนือสิ่งอื่นใด เหนือทรัพย์สินเงินทอง เหนือของนะคะ ให้เราถวายท่าทีในจิตใจของเราอย่างถูกต้องให้กับพระเจ้านะคะ แล้วก็อาจารย์ได้ปิดท้ายนะคะ ในข้อพระคัมภีร์นะคะ ในสดุดีบทที่ 103 นะคะ ข้อที่ 17 ข้อที่ 18 นะคะ บอกว่า แต่ความรักมั่นคงของพระยาห์เวห์นั้นดำรงอยู่ ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลต่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์ และความชอบธรรมต่อหลานเหลน ต่อผู้ที่รักษาพันธสัญญาของพระองค์ และต่อผู้ที่ระลึกถึงข้อบังคับของพระองค์ เพื่อจะทำตาม ขอพระเจ้าอวยพร Anhte dai ni nsa kalang mi sa lu ai Karai Kasang a chyeju re. Nhpung kalang mi marawt lu ai Karai Kasang a chyeju re. Hkam la lu ai lam mahkra gaw Karai Kasang a chyeju ni dai re. Ngai ladi maw sha na, ladi pat na, nsa n lu sa mat wa shaloi, grau na Karai Kasang a chyeju hpe dum mat lu re. Dai majaw, anhte yawng hkra hte Karai Kasang a chyeju hpe, Yehova a chyeju hpe mahkawn hte shakawn shagrau ga law, yawng asak rit. Nang a Karai Kasang jaw ya ai chyeju ni hpe malap mali rai na, asak hkrung sa shut ai lam ten ni mung law law anhte hta nga lai wa sai re. Wa a chyeju hpe chye nga ninglen, dum nga ninglen, n shakawn n shagrau ai ten ni mung law law nga lai wa sai re. Wa Karai Kasang e, ndai yubak mara ni hpe nang Wa Karai Kasang raw hkaw yen seng kau ya nga lu, hpyi nem tawng ban ai. Dai ni anhte langai hkrai Karai Kasang kaw na shaman chyeju ni rai nna hkam la lu nga saga ai hte maren, tinang hkam la lu ai chyeju ni hpe e, galoi mung myit dum lu na, galoi mung adum nga ai hte e, hti sawn sumru yu let, shawng lam hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau let, asak hkrung lu na, asak hkrung lam e, anhte hpe shadum ya nga lu law. Nang Wa Karai Kasang a chyeju hpe n malap ai sha, asak hkrung hkawm sa lu na chyeju anhte hpe shaman ya nga lu law. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai aten hta anhte hpe shaman chyeju, magup sumhpa hte e lam woi ya, shaman ya majaw, kabu chyeju dum shagrau nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut na shawng lam, nhtoi ningnan ni hta rai timung, nang Wa Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe hkam la rai nna, dai chyeju ni hpe n malap n mali ai sha, galoi mung myit dum sawn sumru let, asak hkrung hkawm sa lu na chyeju hte anhte langai hkrai hpe shaman rit. Anhte langai hkrai madu hpang de sak jaw ai hkungga ni gaw, Karai Kasang nang a hkap la ya ai hkungga byin tai lu hkra, anhte hpe lam woi la ya nga lu law. Chyoi pra ai Wenyi n-gun gaw anhte hpe shaman ya nga lu law. Bau sin ya nga rit. Madu Yesu Hkristu a mying.